Чирлисене тивӗҫлӗ сиплевпе, медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтермелле. Йывӑр аптракансем сыватмӑшсенчи стационарсенче, чир-чӗре ҫӑмӑлрах ирттерекенсем вара килте сипленеҫҫӗ. Чире малтанхи тапхӑрта палӑртни, тӗрӗс диагноз лартни сиплев меслетне палӑртма пулӑшать. Ҫак тӗллевпе Шупашкар хулин тӗп больницинче компьютер томографин центрне йӗркеленӗ. Кунтах пациентсем килти сиплеве тивӗҫеҫҫӗ. Шупашкар хулин тӗп больницинче коронавируспа чирлекенсене йышӑнма стационар ҫук пулин те, кунта та ҫак чирпе кӗрешме ҫителӗклӗ майсем туса панӑ. Чи пӗлтерӗшли – компьютер томографийӗпе чир-чӗре малтанхи тапхӑрта палӑртни. Ӳпкен пысӑк пайне чир-чӗр сиенленӗ пулсан, коронавирус паллисем палӑрсан кун пек пациентсене васкавлӑ пулӑшу транспорчӗпе тӳрех сыватмӑша ӑсатаҫҫӗ. Ҫак коронавирус питӗ хӑвӑрт сарӑлнине пула ӗнтӗ питӗ нумай температурӑпа обращаться тума пуҫларӗҫ пирӗн пациентсем. Ҫавӑнпа апрель уйӑхӗн варринчен пуҫласа эпир хамӑр поликлиникӑра, значит, амбулаторный центр компьютерной томографии те пӗр ӗнтӗ ҫак вирусный пневмонисене маларах тупса палӑртма организовать тӑвас тесе шутларӑмӑр. И направленисемпе терапевтсем яма пуҫларӗҫ пациентсене ҫак обследование. Ҫак обследование хыҫҫӑн кашни пациент ҫав результатпа вӑл пирӗн терапевтсен консультацине получать тунӑ. Енчен те пациент хӑйне аван туять пулсан, чир-чӗре килтех ирттерме пултарсан вырӑнти тухтӑрсем кирлӗ сиплев мелӗсене ҫирӗплетеҫҫӗ, ятарлӑ эмелсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Сиплев мӗнле иртнине тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Эп кунта килтӗм, ман температура пулса, вара мана томографи турӗҫ. Ун хыҫҫӑн вара манӑн тупрӗҫ коронавирусный заболевани. Вара мана кунтан направлени парса ячӗҫ этот больницӑна. Кунтан пулӑшнипелен кайрӑм. Вара эпӗ чӗрӗлсе тухрӑм больницӑран. Нумай, конечно, болезньсем манӑн, мӗн сахарный диабет, сердечный недостаточность и еще давление. Все равно мана чӗртрӗҫ. Кун каҫа сыватмӑша пулӑшу илме 70-е яхӑн ҫын килет. Кашнинех томографпа тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗнче ҫеҫ килти сиплеве 250 пациент тивӗҫнӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов.